dunsanak YouTube. Kini kami ka carito lamak. Tapi dak tantu carito ka lamak nah. Itulah. Carito barang ka barang sajo dari tadi. Iyo. Lapas se malayani urang balanjo. Iyo. Ah, ilang lo carito tu lah tibo di mungko yo ape ko. Itulah. Alamak, situ lah sana. Ah, ado carito. Ka dicaritoan urang manggunjiang urang, yo. Iyolah. Hah? Pasti tu. Abak kok bacarito tantang apo? Aku udah pai managiah lah, gua. Mana? Bisuak salah dah deh. Bisuak lah. Yo. Yo, abang tadi cek. Samo itu. Oh, siapo? Sia? Si Junet. Samo itu bisuak ni. Yo. Apa? Nah, kan? Kau masuk YouTube lah, kau. Viral lah kau. Carito. Mana tu nah nasib dia gua gini kan? Ah, iyo. Jo minum-minum bautang. Baru kesadiah iduik. Lah, bersyukur jo. Iyo. Minum pagi, minum pagi, minum siang dia. Minum pagi. Ah, agak awak minum pagi ya. Iya, iya. Balik. Di pangan enak. Tapi urang gua pandai nyodok kuku mah sanak. Nyo hari Rabu nyo mabal sagalo je. Tapi mabal barotang ka urang dua. Ndak lah ado nengkel bantuak dah. Ya. Iyolah. Untuk bali kopi. Kalau kini diarok urang kesa ka lakang tu nyo kan. Mangkuan, lanjut urang ka dewaknyo. Alah. Idak diutangan. Ndak diutangan. Nyo dak balanjo ka awak. Nah, itu. Tampek lain urang lain nemu, nah, utangan nak. Diutangan, ya. Awak tu payah ka Jakarta. Awak tu payah ka Jakarta untuk iro nyo. Alah. Tak kata. Iko judulnyo film Dono lah. Maju kena mundur kena. Ah, iyo tu. Iyo. Iyo tu. Maju kena mundur kena. Mundur, mundur awak manggaleh. Dak bayia utang ka awak. Iyo, iyo. Urang tu ya. Iyolah. Dilanjuin gua. Awak dak buta. Ah, iyo. Alah, iyo dak. Antah lo lah. Antah. Dak lagi ya. Barang dulu lolok model ko tak boleh kan. Panik nyo. Panik dia. Iyo, panik ah, serius. Itu kenyataan sanak, itu dak carito. Itu fakta ko. Fakta. Realnyo gini ko. Real. Cuma lah main sanak-sanak YouTuber ko kawa gitu kan. Nah. Ado, yo. Urang awak, urang awak ko. Situasi awak gini kan. Tapi itu lo pasan ciek sanak, kalau bagi urang lain lah nyo utang urang awak. Jan dak lo mambayia, ibo awak caliak lah. Dari tadi gua. Hah? Itulah. Lah nyo utang, bersyukur ambiak sauntuang baliak modal, eh. Dak betul? Lah, lah. Ha, betul ah. Modal tu isa gini sanak. Iko alah bautangan. Apa udah sini? Dak lo mambayia lah. Lah, iyolah. Itu sih sanak yo, kalau lah nyo utang kan awak bayia. Ah, betul ah. Assalamualaikum.